La Loire est morte ce matin entre Saint-Nazaire et Mendin. C'est un marin du bout du monde qui l'a poussé dans l'océan sans savoir pourquoi ni comment. La triste fin pour une blonde. Elle était née, du moins dit-on, au pied du mont Gerbier de Jonc, et son enfance fut farouche. Elle a couru sur les cailloux, parmi les moutons et les loups, la fleur de gentiane à la bouche. Puis elle a grandi sans façon, mais dans les bois, les sieurs de Long savaient déjà qu'elle était belle. Et chacun d'eux rêvait la nuit d'aller la promener au puits pour lui offrir de la dentelle. Mais elle aimait mieux les rubans, les bleus, les rouges et les blancs, comme ceux que porte Marianne. Et pour s'en pavoiser le cœur, elle a suivi un colporteur jusqu'aux fabriques de Roanne. Mais c'est plus loin, près de Nevers, qu'elle a vu la feuille à l'envers avec ses yeux bleus de faïence. Et c'est un bouvier bourbonnais qui était son frère de lait qui accueillit sa défaillance. Ainsi le sort en fut jeté en passant par la charité. Bon Dieu pourtant qu'elle était maigre. Elle a séduit un gros marchand qui l'emmena en Orléans respirer la fleur du vinaigre. Sur le chemin de ses amours, Orléans ne fut qu'un détour, car le bourgeois se la fit prendre par le roi qui venait à Blois, le roi qu'on appelait François, François Ier, la salamandre. Mais les amours, s'ils sont princiers, se déchirent dans les ronciers en allant cueillir la framboise. Et c'est avec les jardiniers, les figurants, les tonneliers qu'elle a goûté au vin d'Amboise. À Tours, elle a bercé celui qui fit naître du fond des nuits toute la comédie humaine. Et à Saumur, elle a pu voir des cavaliers vêtus de noir la saluer à la mode ancienne. Elle a flâné jusqu'en Anjou avec encore du rose aux joues, la rose blanche à son corsage. Mais elle a su à Saint-Florent, quand elle a vu passer le temps, qu'un jour on la mettrait en cage. À Nantes, près des anciens ponts, elle a voulu danser en rond, ainsi que voulait sa nature. Mais les hommes de ce pays n'aimaient qu'une fille aux yeux gris qui leur promettait l'aventure. Le fils maudit de la terreur, Carrier, devint son souteneur et la força, la pauvre fille, à noyer ceux-là qui pensaient trouver près d'elle un peu la paix en la suivant vers les Antilles. Sophie la blanche qui choisit Hugo le bleu, de qui naquit Victor, qui toujours nous étonne. A-t-elle entendu ce mot-là, mot de putain et de soldat, que la Loire a pris à Cambronne? C'est pour la mettre à la raison qu'on a mis la Loire en prison, qu'on l'a chargée de lourdes chaînes. Ce furent ces derniers colliers, les négriers vont par milliers s'il n'y a plus de bois l'ébène. Et quand sa peine fut purgée, elle a suivi un étranger. Pourquoi quand on y songe? Pour gagner cette maladie qui brûle encore à ce qu'on dit aux quatre coins du port de Donge. La Loire est morte ce matin entre Saint-Nazaire et Mendin. C'est un marin du bout du monde qui l'a poussé dans l'océan, au beau milieu du pont géant. La triste fin pour une blonde.